Portret króliczka z czasów młodości. Koniec lekcji, koniec szkoły. Oto nadszedł dzień wesoły. Hurra! Wolność, wakacje, hurra! Zaraz, dajcie mi chwilę pomyśleć. O co tu chodzi? Przecież od kiedy urosłem, nie chodzę już do szkoły. Hurra! Koniec lekcji, koniec szkoły. Oto nadszedł dzień wesoły. Hurra! Wakacje, wakacje. Wszystkie dzieci znów mogą rozrabiać. Jak wiecie, rozrabianie to wrodzona cecha dzieci. Koniec lekcji, koniec szkoły, oto nadszedł dzień wesoły. Zaczął się sezon na kuliki, a ja poluję na kuliki. I bądźcie bardzo, bardzo cicho. Hej, a co z tego będę miał? Jak to co będziesz miał? No, co będę miał z tego, że będę bardzo cicho? No cóż, ja nie wiem, nie wiedziałem płacić za ciszę? Licha wystarczy? Aha, chcesz mnie przekupić! To stare przestępstwo podlegające pod sądy dla nieletnich. Ciekaw jestem, czy ktoś z was chciałby znaleźć się w sądzie dla nieletnich. Ja w każdym razie nie mam wcale ochoty iść do poprawczaka. Hej, maciołówki, wszystkie zgłoszenia przysyłać do królika Baksa. Królik Baks? O, ładnie, ty jesteś królikiem? Już ja cię załatwię. O, oj, trafiłeś mnie, stary, prosto w serce. Wykituję. Kit. Kit. O, Wesy, pierwsze polowanie i już ustrzeliłem wściekłego kulika. Kit. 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 No już dobła, dobła. Przestań właśnie jęczeć. Ej, chwila, moment. Jeszcze tylko raz. Kit. O, pochowaj mnie w wstydzie szerokim, gdzie koją dwie, au. Patatej, patatej, wiszcze bio, wiszcze bio. Patatej, patatej, wiszcze bio, wiszcze bio. Niech tylko dopadnę tego kulika, łazedłego na wstrzępy. To tylko taki żarcik z przedszkola. O-o. To była ty, wstłętny kujku. Nic z ciebie nie zostanie. Ura! Patatej, patatej, patatej. Ej, stary, masz mały problem. Tak? Jaki? Grawitację. O, nie ma sławy. Jeszcze tego nie przełabialiśmy. Grawitacja dla początkujących. Izaak Nieu. O, a to co? Grawitacja dla początkujących. Co za przypadek. Grawitacja to siła, która powoduje, że upuszczone ciało spada. O, to bardzo proste. Teraz, kiedy już poznałem grawitację, ciekawe, czy spadnę. Jeżeli... Wow! Szczerze mówiąc, lepiej pozostać nieukiem. Zjedź na pobocze, ustąp szybszemu. O, przepraszam, panie Koyot. Naprawdę nie chciałem panu blokować drogi. Ale się potłukł. Nie martw się, odbijesz się. Płety. Wielkie dzięki, panie Kuli. Przyznaję, że ładnie się zachował. Mimo to nie powinienem ulegać emocjom, bo to ja jestem dzielnym myśliwym, a on jest tylko wściekłym, leśnym stwołkiem. O, nałeście! Zastrzelę cię, ty wściekły, leśny stwołku! Słuchaj, stary, pomimo ci, że to mój tekst, ja mówię, zastrzelę cię, ty wściekły, leśny stworku. O nie, to mój tekst! Jak to twój? Mój tekst, mój, to moje słowa! Aha, ukradłeś mi tekst! Powinieneś się wstydzić! Idę na komisariat, idę na komisariat, idę na komisariat! Komisariat? O nie, pójdę do popławczaka. Ale nie będzie mógł nic powiedzieć, jeżeli go porządnie zatkam. Wedle życzenia, stary. Zawsze do usług.
stadion piłkarski, pierwszy mecz ligi w sezonie. Hej, to nie wygląda na stadion piłkarski, to raczej jak studio filmowe. Sztuczne powietrze, sztuczna trawa, sztuczne... Mam cię, módl się. Nie jesteś słodziutki, jesteś kochany, masz fajną czapkę. Ach, jak ja nie cierpię kłylików, nienawidzę ich. Załaz, załaz. Po co ja to łobię? Może wystarczyłby mi jeden kłylik na tydzień? Nie, w ogóle żółty kłylik. Tak jest. Przysięgam, że już nigdy więcej nie wystrzelę z kołkowca. Odłazy, czuję się ledwie jak rzuciłem kłyliki. I wszystko odłazy tak ładnie pachnie. Nie odbyłbym jej starej, jeden mały królik nie zaszkodzi. Zejdź mi z oczu, kłyliku. Tylko jeden mały, maleńki króliczek. Nikt się nie dowie. Tylko jeden króliczek. Jeden maciupęki króliczek. Nikt się nie dowie. Jeden króliczek. Zgoda. Tylko jeden mały kulik. Nikt się nie dowie. Zawsze mogę znowu przełbać. Sezon na kuliki! No cóż, znów się zaczyna. Jak ci się podoba mój nowy, maszynowy kołkowiec? Cieszę się, że nie jestem już dzieckiem. Dzieci w złą. Mogę się założyć, że nikt nie zaczął się ganiać wcześniej niż Elmer i ja. Zresztą mogę się mylić.